Batang berita malam tu. Tun Pehin Sri Dr. Wan Junaidi ngau bini ngabas Duyufur Rahman Sarawak. Au Besai APGH 2024 kena 10 untuk 12 Jun. Nyungka Industri Nanas di Sarawak LPNM engau College University ICAT 9 MOU. Program Benchmarking JPBM Sarawak Buliah Perati Barengat Menua. Negeri Pinta kenyalam pemuan ngagai Negeri Dudiarila di Sarawak. Selamat lemai serta merik tabi basang ngagai kita semua. Aku Debbie Dekap Gulai Ngau kita ba Bulletin Ukas bagi Iban. Tuai Pemegai Menua Negeri Sarawak Tun Pehin Sri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jafar ngau bini Toh Puan Fauziah Muhammad Sanusi udah datai ngabas jemaah Haji Sarawak dikena ngerami raban Islam di Sarawak ke dekat mupuak berjalai ke pengawal haji sehari itu tadi. Dipadahkan jemaah haji KT70Q ditagak berengkah mupuak pukul 10.25 pagi hari Padang Bilun Antarabangsa Kuching ngagai Padang Bilun Antarabangsa Kuala Lumpur. Udahnya jemaah haji Sarawak dekat dipadu bergulai ngau Raban Haji ari Pulau Pinang lalu nampung penerbai bilun sidak ngagai Jeddah di Langgur mupuk pukul 3.20 lemai. Sidak tu di Sadam datai ba Jeddah pukul 7.10 minit lemai nitiah ke jam Arab Saudi ba ari kesebaka. Belak bisi datai mayanya Menteri Baupis Menteri Besar Perkara Pengarap Senator Datuk Dr. Muhammad Naim Noktah, Tuai Konsil Islam Sarawak Datuk Misnu Taha, Direktor Kandang Menua Sabah Ngau Sarawak Tabung Haji Datuk Nur Laila Said, Direktor Negeri Sarawak Ahmad Kasim Pait, Tuai-Tuai Agensi Islam Negeri Engau Perintah Besar serta temuai di Bahasa Kebukai. Aum Besar Asia Pacific Green Hydrogen APGH 2024 dekat diatur Bak Palan Convention Borneo Kuching BCCK pengelama 3 hari kena 10 Jun tu ilak. Sapit Menteri Kuasa Ngau Pemeruan Rampak Menua Sarawak, Datuk Dr. Hazlan Abang Hipni Madah, lebih 700 delegate antarabangsa mungkur hari 27 bengkah menua dekat ngambil bagi ba awamnya. Kebanyakan yang negara tersebut adalah uh, merupakan uh, uh, expert, expert dan uh, pemain utama industri hidrogen di seluruh dunia. Hmm. Uh, Jepun, Korea, Singapura, UK, Australia, semua 27 negara. Jangka 4,000 lebih pengunjung, 4,000 lebih pengunjung dan pengunjung uh, maya adalah 20,000 lebih. Hmm. Semua dijemput datang untuk at least menghadiri ataupun melihat uh, pameran, pameran hmm. selama 3 hari. Itu sudah menjemput semua universiti, sekolah sebagainya. Ya madah munyinya maya dirana pemerintah sepengudah ngaga penemuai basah ngagai Premier Sarawak Dato' Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Dato' Abang Openg di Wisma Bapa Malaysia Kuching Sarito. Nerangel silik, Datuk Dr. Hazlan madah ke Datuk Patinggi Abang Zohari mega disadang dekat ngenatai ke Jaku berkawal ekonomi hidrogen engau langgur industri hidrogen di Sarawak ba'aumnya ilah. Belak bisi datai bak penemuai basanya Direktor Borneo Business Connect Sendirian Bahad Datuk Dr. M. Ganelhi engau Direktor Eksekutif Borneo Business Connect Sendirian Bahad Nazim Abdul Rahman. Siti Sebekat Pemerti Ati MOU antara Lembaga Industri Nanas Malaysia LPNM engau College University ICAT udah disain dikena numbuh ke kerjasama strategik. Chairman LPNM Sheikh Umar Baharib Ali Madah Rabania bergulai ngau College University ICAT bersetuju dekat bekerjasama bak pengawal pansi berkongsi penemu engau penelebak teknikal berkaum industri nanas di negeri itu. Ini semua adalah uh, dalam kerangka kita di peringkat Lembaga Penanas Nenas Malaysia ingin mengukuhkan uh, industri nenas khususnya di wilayah Sarawak di mana pada ketika ini negeri Sarawak menduduki tempat yang kedua uh, keluasan bertanam uh, hampir 35.5%. 3,000 hektar ya, to be exact 2,288 hektar pada ketika ini. Iya madah munyi nya maya dirandau pemberita sepengudah MOU nya disain maya penemuai basa ngagai Premier Sarawak, Datuk Patinggi Abang Zohari di Wisma Bapa Malaysia, Kuching sehari tu tadi. Dulu ari nya, Datuk Patinggi Abang Zohari ke mega Chancellor Kolej Universiti ICATS udah nyadi saksi pengawa nyain sepekat pemereti ati, MOU, antara Sheikh Umar enggau Tuai Direktor LPNM Muhammad Khairul Zamri M Salleh enggau Mandal Chancellor ICAT Profesor Doktor Shahrin Tun Ahmad Zaidi Idrus sereta Pro Mandal Chancellor Industri Komuniti enggau Komersial, Profesor Matya Leong Sing Lim. Bela bisi maya nya, Sapit Menteri Industri Pemakai, Komuniti enggau Pemansang Wilayah, Industri Pemakai, Datuk Doktor Abdul Rahman Ismail sereta Direktor LPNM Kandang Menua Timur Muhammad Supian Sahat. Program Benchmarking ke diatur Opis Bomba enggau Penyah Penusah Malaysia, JPBM, Sarawak udah nerima perati ba rengat menua. Direktor Pengelikun Penusah Angus JPBM, Datuk Khairuddin Drahman madah tu mandangka nembiak di Sarawak ngembuan potensi sereta meri empas ke positif ngagai komuniti. Ku iya nerang, pekara tu mandangka pengeransing JPBM Sarawak nyungkakka penyedar pengelikun maya betapi enggau penusah angus ngagai bala mayuh. Hasil daripada anak-anak Sarawak ni boleh dikembangkan untuk kesejahteraan dan juga kebaikan komuniti. Dan pada masa sama kita melihat bahawa ini dibuktikan dengan statistik harta yang diselamatkan. Makna keupayaan dan juga kebolehan komuniti kita dalam menangani isu insiden kebakaran dapat ditangani dengan cukup baik. Ini adalah petanda positif dan sekiranya program ini diteruskan, insyaAllah kita dapat menjamin satu kumpulan komuniti yang daya tahan menghadapi bencana lah. Iya madah munyi nya maya dirandau pemberita pengudah ngagai penemuai basa ngagai Premier Sarawak Datuk Patinggi Abang Zohari di Wisma Bapa Malaysia Kuching sehari tu. Ko Datuk Khairuddin, penemuai basa nya mega dikena iya madah ngagai Datuk Patinggi Abang Zohari bekaul enggau betukar pengawa tauka niki pangkat nyadi Direktor Pengelikun Penusah Angus ba Indu Opis JPBM Putrajaya. Nambahka iya, ko iya, pangku pengawa Direktor JPBM Negeri Sarawak deka dipangku Sapit Direktor Pengarah JPBM Negeri Sarawak PPJB Tiong Ling Hee. Megeri Pintar Kenyalang KSC deka nyadi pemun ngagai pengelebih Sarawak dudi hari ila ti mansang sereta bepenatai pemisi tinggi di Malaysia. Premier Sarawak Datuk Patinggi Abang Zohari madah pekara tu ulih dipeda ba langgur pemansang KSC alai mayuh macham elemen dipaduka nyengkaum universiti betikas tinggi ari China sereta palan konvensyen Kediri empu. Therefore, I believe that developing a city in the manner KSC is being planned augurs well for the economic transformation the northern part of Sarawak is set to undergo between now and 2050. Iya madah munyi nya nengah teks ke dibacha Sapit Premier Sarawak, Datuk Amar Profesor Doktor Sim Kui Hian ba Aum Besai KSC di Miri kena Hari Tiga kemari. Nambahka nya, Datuk Patinggi Abang Zohari madahka KSC begunaka kerejasama mensia mayuh kelebih agi Kunsil Megeri enggau sektor peribit. I sincerely hope that the close cooperation of these various people, the KSC, can be realized in the time and manner it is planned. Dipadahka, projek KSC sepemesai 543 hektar ba utara Miri ngembuan tuju dikena nyungkakka ekonomi menua lalu projek nya ila nitihka penyampau pemansang kasar GDV beungkus 5 bilion ringgit. Datuk Amar Doktor Sim ke ngarika Premier Sarawak nyadi saksi pengawa nyain sepekat tujuh bengkah MOU antara imasi dinasti iya nya Baki Yahya ti ngembuan tuju ngemansangka KSC. Sekeda ari bakih tu iya nya Fudan Institute of Integrative Medicine, China Investment Financial Holding, Envision Energy Group, Sino-Hydro Bureau 12, ESG Malaysian, Green Re enggau China Broadnet. Naka tu dulu Buletin Ukas Iban lemai tu begulai enggau aku Debbie. Sebedau ngujung ke berita, aram kitai sama like, share enggau follow semua platform media Ukas nyengkaum portal ukas.sarawak.gov.my enggau Ukas Channel di YouTube ke penemu berita pemadu baru di Sarawak. Enggau tu aram sama nganti lalu ngerichah Sukma ke 21 Sarawak 2024 enda lama agi. Ukas hashtag Saluran Informasi Rakyat.